Assalamualaikum, Abang Mampo atau Nya Babe dan seluruh penggemar Betawi Jadul. Jangan lupa subrek ya. Kita tungguin ini. Buruan dah. Bang Bagol lihat Bang Penjol nggak? Ah, Bang Bagol jadi ganteng banget sih, Bang Bagol. Lu apa? Bang Bagol hari ini ganteng banget deh, Bang Bagol. Sini duduk, Bang Bagol. Eh, lu. Eh, Bang Bagol mau kemana sih? Bang Bagol mau kemana sih? Bang Bagol. Aduh, Bang Bagol pakai lari lagi. Aduh, siapa ya mau yang diajak dinner? Kamu pesen apa ya? Es jeruk bayar. Bang, es jeruk satu sama es kopi satu ya. Oke. Kasih. Nah, kopinya habis. Adanya apa? Es jeruk. Ya udah, boleh es jeruk dua ya. Ya. Kamu pulang kerja jam berapa tadi? Tadi pulang cepat, aku lagi males banget kerja. Terus langsung jemput aku. Iya. Kak, ini makanannya, Kak. Oh iya, makasih ya. Makasih ya. Ya. Ayo dong dimakan. Kamu cuma makan. Bang, kopi atuh, Bang. Ya, Bang. Wah, Panjul. Apa lu sih, Jul, yang kena, Jul? Itu kan buat Sumarkona. Ah. Aduh, Panjul, Panjul apa ngomong enak. Bergerak apa? Ya, aja Bang. Nah, Bang, kopi lama amat, Bang. Udah aku bete mau pulang, ayo kita pulang. Kenapa sih? Tungguin, Yang. Nih, Bang. Kembaliannya ambil aja ya. Ya, Bang. Foto aja, Bang. Halo guys. Abang, Eh, apa, Bang? Kok kamu manggilnya abang sih? Kakak dong. Oh iya, Kak. Mau beli apaan? Abang, ini kok sosisnya kecil-kecil, gak ada yang gede, Bang. Kan aku suka yang gede. Ya, Kakak, standarnya cuma segitu doang. Eh, sebentar deh, Bang. Aku pesennya dari dalam aja. Abang, jangan pedes-pedes ya, Bang. Ya, Kak. Abang, jangan lama-lama ya. Abang ganteng banget sih. Be Penjol, ngapain di sini? Buset, pas ketot. Be Penjol, mau kemana? Be Penjol, maafin aku. Si Om kemana merahnya ya, tengari-ngari bentet. Tadi bawa culik itu bocah. Selamat. Dari mana sih Om? Mak, masak apa, Mak? Tahu, emak misangin aja nih, Mas. Eh, dari mana lu? Ngari-ngari, ngayap mulu. Mama, orang bikin layangan ya? Mending naik layangannya. Woyo, sembarangan aja lu kalau ngomong. Biar kata kagak naik, laku lereng gua. Ah, bodoh. Mak, Mak. Mak, masuk itu, Mak. Masak nasi goreng mau kudu. Ngari-ngari goreng nasi, Om. Lu ngapa sih, Om? Kok kedik mulu, Om? Gatel, Mak. Bang, bikin layangan Om, Bang. Lah itu lu layangan dari mana? Goreng muda, mau barusan yang putus, mantap kan? Om, lu kedik mulu apa sih, Om? Sini, Mak, biakin sini. Ya nih, Mak, nih coba biakin, paling kagak banyak kecoanya tuh. Main layangan mulu sih lu. Sini duduk. Aduh, Tino, pelan-pelan, Mak. Duduk. Ah, elah. Kok kedik mulu sih, Om, lu. Ah, Om, rambut lu udah panjang banget ini, Om. Udah balak banget romana rambut. Iya, Mak, udah bapak saya pakai gunting rumput. Emang rambut gua alam, rambut aja. Om, gua dulu pada larian ini, Om. Iya kali, Mak. Juga ikut lagi udak-udak. Ayan. Lo kan gua tuh budak-budak layangan. Ada Ada aja yang lu di Bogor, bocil. aku tuh ada lu banyak bener lari-larian. Diem apa, Om? Jangan kemana-mana. Diem-diem nih, kutu nih, kutu, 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 kutu. Terus kalau banyak telur, ntar kita goreng aja, Mak. Lu yang makan, Om. Iya. Jangan diceplok ya, Mak. Di dadar biar ada banyak kan. Om, lu lihat layangan gua dong. Wah, mana gua tahu. Ini buktinya layangan gua kan. Ih, lah gua malah yang udah. Mana gua tahu itu layangan lu. Iya, ini tadi layangan gua yang putus. Ya. Si Om, layangan orang. Ya, oke. Beliin gua es tahu ya. Ya, ntar gua minta duit dulu. Ini tapi layangan gua bawa ya. Ya. Bener lu ya. Kalau nggak ntar gua cicilin cabai lu. Ya. Garis lu layangan diakuin. Amat, layangan gua diakuin lagi. Lu lagian layangan orang lu bawa. Mak, beda Om, Mak. Beliin, Mak, yang baru. Eh, bawa lu belum gajian, Om. Ngelayat sodik abis sunat langsung beli sepeda. Iya, sunat. Makanya sunat. Payah lu kalau si Sodik no, dia berani. Mau lu mau sunat, Om? Kata kagak, sakit, Mak. Lah ya kagak bisa beli sepeda, Om, kalau kagak sunat mah. Emang sunat apa yang dipotong sih, Mak? Jempol lu, Om, dipotong. Punya lu tuh ntar potong sampai punggol. Coba kalau sampai punggol. Udah lah. Lu mau kemana? Bang, mau main. Ah, cemen lu, payah lu. Mak, mana sih, Mak? Loh, sepeda gua mana? Ya hilang. Lu lihat sepeda gua nggak? Pedalnya ada benderanya. Iya. Wah, Jan, baru Jan. Ayo, ayo. Ambil lu tiga. Aduh, cantik banget. Gila nggak cepet banget tuh maling. Au! Aduh, capek nih gua. Aduh. Lebay banget lu, Ki. Ya, jadi apa, apa? Nangis mulu. Ini sampai udah gua mulai semangat. Udah jangan nangis. Itu kan sepeda gua satu-satunya. Norak banget lu. Itu kan sepeda gua boleh sunat, Om. Emang lu dapet sepeda dari hasil duit sunat ya? Iya. Lah, kemudian duit sunat ya? Om, lu belum sunat, Om? Aduh, tua-tua, aduh, belum sunat juga. Udah kok, jangan nangis. Ntar lu ketemu bapak lu, ntar diomelin dah. Au, udah jangan nangis. Gimana ya? Kalau ketahuan bapak gua, pasti gua domelin nih. Lu mah tenang aja. Emang lu pengen gantiin, Om? Tenang aja. Udah lu tenang aja dah. Ya begini nih. Bilang aja, sepeda lu lagi dipinjam sama teman. Oh iya ya, bener juga lo, Om. Ayo, Om, kita pulang. Ayo. Lu jangan bilang-bilang bapak gua ya, sepeda gua hilang. Ya. Ya. Gua balik dulu ya. Iya, pulang, pulang. Wah, kayak si Iki tuh. Wah, jangan jadi ambil orang nih. Ah, gua main Siki ah. Aduh.